Helo, enw fi di Alys. Dwi o Gaernarfon a dwi'n cofi dre. Heddiw, dwi yma i ddeutha chi amdano y llyfr yma, sef Pam Ti'n Chwerthin, gan Iwan Pitts. 100 o jocs Cymraeg doniol neu ofnadwy. Dwi wedi bod yn darllen o, ac mae yna jocs ofnadwy o dda ac ofnadwy o doniol, ac dyma rhai o'r ei gorau fi. Pam dydy cathod ddim yn cael defnyddio cyfriaduron? Dwi'm yn gwybod. Rhag ofyn iddyn nhw fwyta'r llygoden. Un da, de. Pam dydy'r prig cop ddim angen Wi-Fi? Dwi'm yn gwybod. Am ei fod o wastad ar y we. Hwna di'r gorau eto. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae yna lot o jocs doniol a da yn y llyfr yma sydd wedi cael ei roi mewn i categoriau fel lliwiau, eisteddfod ac un gorau fi sef anifeiliaid. Hefyd, mae yna lluniau ardderchog i fynd efo rhai o'r jocs da. Diolch yn fawr iawn am wylio. Dwi'n meddwl fysa chi'n caru'r llyfr yma. Ta!